Ndoni yamanzi. Hey. Lalela, ngiyazi ukuthi ngumuntu ogcine ofisa ukumbona njengamanje. Ngoba nakho ngizumile. Akusho ukuthi umuntu ogcine ngifuna ukumbona. Ya, ngiyaxolisa. Bengona inhloso yami ukuthi ngimoshe izinto, okay? Ngiyazi. Ya. Kodwa futhi ke ya angisisoli ngokwazisa ukuthi ngifila kanjani ngawe. Ngoba konke bengikusho kweqiniso elimsulwa engaxutshwanga nalutho owethu. Ngiyazazi ukuthi ngifunani. Ngifuna wena nje uqobo lwakho. Lizwi. Inhliziyo yami namunye umuntu. Ngiyamthanda uBonko. Ngiyahamba namhlanje. Ngiye Cape Town. Flight yami ngo-8 ebusuku. What? For church? Oh. Yeah. Sesiside lesi sikhathi abantu belinde umfundisi wabo. Ngizosuka endlini ngo-6. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyakulinda, themba lami. Amehlo ami nje azobe ethe njo lapha esicabheni. Ngilindele wena ukuthi ungene. Owethu, ayikho into ezongizwisa ubuhlungu njengokwazi ukuthi wena ngeke uze ungene kuloya mnyango. Angifuni ukuqamba ngalokho, kuzongishiya nesilonda esingapholi enhliziyweni. Kumele ngitshele nenhliziyo yami ukuthi ayixole, ngoba konke bekufisa kuyizeleze. Ngiyakuthanda owethu, futhi ngohlezi ngikuthanda. Ngizokulinda. Ah, sesi ba e bone life ya ka ko social media, ene ba bona straight, wa bona osi o a tla ba tlabelwe neng o a le mophapheli o yo ha ke ba solvile. A go sana motho o bolelang nonsense ka marona mo social media, sesi ga se le o one ba boleletse straight ka re jealousy ke bolwetse, ke bolwetse, ke chefo, tla shwa ke jealous. Utlwa no pina marona ke emo kore ya fly, ya fly left, right and center. Hallo. Di-network tsa matlakala. Maybe mama le wena o feleletswe ke airtime. Why o sa re mangwane a go founele back? Etsa please call gore a go founele back. Dilo tsa badidi, ke na le airtime, ke network. Ane le teng ntse ko go mametse mama, o ntse o bua mo, o bua gore ke ka wena gore mma rona le Ishmael dilo tsa bona di tsamaye di nne sentle. Mametse dikgang tsa bagolo. Ee, mare ke nnete, ke mang a jekisitseng dilo tsa marona? Ke nna e ke Felicia le Piera ga gage ya go tura. Bathong, ga ke itse, maybe. Never, ke nna. One life, one. Ba bona gore wa bona o se o tsaya dilo so o di sheba straight, ba tlile le tsone. Bathong, wa tlhaloganya gore go tsenya tšhelete e ngata jang go promote dilo tse e? O jewa ke eng fela gore o re mama o ise o irile mmereko o montle nyanenyane fela? Yo, ai no.